mokiolon tosonong, aiso no mitongkiad, soira kosusahan nakatalib. Soira o Tuhan tumalib, muli ku hilo sorga, opituka toko hilo tinu. Koruba, koruba ku dia tinu, ku dia tinu, om makayu koposion poinsuni. Soira susah katalib, korikot ku lo sorga, aiso no pitongkiadan do hilo. Id pomogunan diti aiso kosimbayanan, nga id sorga aiso no toruol. Id toninguai koposion, id kota di tosonong, om boibianan tokou okito. Koruba, koruba ku dia tinu, ku dia tinu, om makayu koposion poinsuni. Soira susah katalib, korikot ku lo sorga, aiso no pitongkiadan do hilo. Malaikat nga monondig miampai di kecapi dau, hilo tionon do raja do tinu. Miampai do kombolutan om kolisihan ngai, id koiyonon aiso no mitongkiad. Koruba, koruba ku dia tinu, ku dia tinu, hilo kayu koposion poinsuni. Kosusahan katalib, korikot ku lo sorga, aiso no mitongkiad do hilo. Koruba, koruba ku dia tinu, ku dia tinu, hilo kayu koposion poinsuni. Koruba ku dia tinu. Haro koposion poingintong salib, boros Yesus tanud doho, koposion id pomogunan amu osonong do sogigisom. Intong no kumaa Yesus, intong no hilo salib, hilo Yesus napatai, minanalamat dati. Mintong oku salib tikid timpu, miman oku di batos dau, aiso milo mamali doho soira poingotong kumaa Yesus. Intong no kumaa Yesus, intong no hilo salib, hilo Yesus napatai, Selamat dati, selamat dati. Yesus no monginsasamod doho, soira haro pogumbalan, Yesus nokimanahak doho mamanau ralan gisom korikot. Intong no kumaa Yesus, intong no hilo salib, hilo Yesus napatai, minanalamat dati. Pomogunan diti mogisusuai kotopurimanan, toririmo do tosindualan. Kada kotongo haro sondihon, haro sondihon nogi tambalut, Yesus kasasarit korongou momoduli. Aiso koiran sinono dau, kada kotongo Yesus no sondihon. Haro maso tokou songulun, kosorou tokou di nangaantakan, koruol ginawo id pomusarahan. Kada kotongo haro i sondihon, haro sondihon nogi tambalut, Yesus kasasarit korongou momoduli. Aiso koiran sinono dau, kada kotongo Yesus no sondihon. Haro sondihon nogi tambalut, Yesus kasasarit korongou momoduli. Aiso koiran sinono dau, kada kotongo Yesus no sondihon. Aiso koiran sinono dau, kada kotongo Yesus no sondihon. Kada kotongo sondihon di Yesus. Okey, osonong kosuabon, osonong hari Sabat kumaa dati toinsanan. Okuro nodi nipi kosodop. Tumbayaan oku dot ogumu nipi toko gi. Songipi-ipi kumaa tu kosodop nga Puji Tuhan tu noposik kasari tokou do osuab po di kosuabon baino om kopogiampai tokou kagu do kosuabon baino. Osonong hari Sabat tadi kopio baino. Nodi asala i. Okey, atok pokotilombus om ai kanou misisa tokou id suang do sambayang. Kinorohingan id suang kerajaan sorga, kounsikou tu olumis kagu kosiwatan dahai do kopogiampai do kosuabon do baino. Om mokianu yahai mooi dot aiso kobolingkahangan do pogiromutan dahai, hinggo nopo kinoiyonon dahai nga kaanu yahai mogisisa id suang do sambayang iti. Iti no sambayang dahai id suang ngaran Tuhan Yesus. Amin. Okey, kounsikou do pinokinongohon dati, kaampayan dati dot kosuabon do Sabat do baino. Om baino nopo di nga orohian oku do popointutun dati do songulun ot YouTuber, nga i do Minamangun. Jadi sontob nopo lot YouTuber do Minamangun om a nodi dati taliban dot monguhup id suang do pelayanan dilo. I tompinai, ulum ilo kopio ngaran disio lo nga ilo di lot pomungaran sio lot YouTube dau. Wayne Paul. Nga ngaran maan nopo ndo i don Dusun ilo om Wayne Paul kagi. Jadi mai tokou no isio uhupai miampai dot kaanu tokou lo berkat dot pokinongohon kumaa disio mantad ilot sinding do Kinorohingan do maan disio parangahai. Maan no si karapo, ya. Wayne Paul, WYNE PAUL. Jadi ilo no di kalangan di antara ilot ai loyou do orongou tokou lo timpu dondo. Mintong nopo dit isio kopio om bah, moi suang ilot channel YouTube disio. Okey. Sabat nopo baino mongisou-ngisou po di gi. Momirod-mirod. Suai tu madi ti lumohing-lohing got tok mesti di momirod-mirod po di. Nopo i tanganak wagu po gi. Tumompul po mantad todopon om manakus nga milo i. Kosuabon po baino nga pelajaran po dati, karait tokou komoyon dot timpu. Id suang dot 27 hari bulan 2. Om sangadau po di om ogonop, ai duo po tadau om ogonop di kinopogiampayan dati id suang dot sombulan. Osorou ku no dot papaharo KKR online. Nga purimon ka nga KKR tokou yati monikid kosuabon gi. Monikid kosuabon tokou ti KKR. Jadi sorou ku di om maan tokou do KKR kagu lah. Kagu nga kounsikou dit tambalut-tambalut do suai. Okito ku om ogumu it papaharo ti online. Doho nopo dot asapan om iti no minsusuab lah. Nga puji Tuhan di tambalut-tambalut dot suai tu ai opinogot ilo dot popoindalan do kebaktian. Haro nopo gi. Jadi puji Tuhan kumaa dilo, mai tokou no ilo kadau sukungo. Okon nopo ko i sambayang nga korikatan tokou kumaa dilo id suang dot kapaharan dilo di nga popokito do iso sokodung dati kumaa dilo. Intong oku no di kosodop nga ongolumis ngai nopo dihit i kebaktian do poindalanon mantad Kepayan, Kepayan Penampang, iso i siaran dilo di bagi. Mantad do Likas, haro seminar, poron di saidit, mantad do Likas idi nolihuan. Obilihu dit nakakan do kilau ki. Jadi, ongolumis ngai' om mai toko' ilo' sukungo'd isuang do pelayanan. Okon nopo ko' iyati' o monyukung, nu ka gia do Melayu di, kalau bukan kita, siapa lagi? Kagi. Kalau bukan sekarang, bila lagi? Tokoi apakai moti gari. Maan toko' no dot KKR toko' no bati' dondoi tompinai Wilis ki. Monikid kosuabon sandam. Nah, tokoi, monikid kosuabon KKR. Susuai di KKR dong kosuabon ngai' di baino gi. Jadi puji Tuhan, mantad do kosiwatan dit haro nopo pogilitan dati', om kada' toko' no mai rubato' iti kosiwatan do hinggo nopo i haro. Okey. Jadi, poingkuro no di ilo tinarang ilo? Olumis ko' sorong-sorong kumaa diti'd haro lot momojimat bo ka komoyon ilo numaan papasango nga' kulom songkuro katarang. Nga' okito po bo gi. Ino po gi koubasan toko' di nga' sosonong pod haro ko' aiso' ka. Jadi kosuabon do baino nga' soira' nopod miampai toko'd isuang do kebaktian nga' mingkoroputut di ko' a' olumis kopio piromutan. Nga' maan nopo i monginsonong ko ginawo om ososonong po ko' aiso'. Okey, jadi tilombuson toko' pelajaran, milo nopo om kotingkod toko' dot pukul 5.60 supaya kaanu toko' lebih sumodia' isuang do kebaktian do Sabat do baino. Pengkhotbah 3 ayat 2. Haro timpu dot osusu, haro timpu dot matai, haro timpu mananom, haro timpu dot mongutus id di tinanom. Pengkhotbah 3 ayat 2. Jadi, intaan nopo di dati' ilo pelajaran do baino nga' olumis po kasari'. Mantad po di timpuunon 1 hari bulan om olumis ka gisom dondo nga' olumis i gi. Puji Tuhan tu' iyokou nga' ongolumis, ongowakas di tadau Sabat do baino. Pelajaran dati' baino nga' olumis i kasari' tu' magangat dati' dot mintong dot karait iti timpu, waktu. Om okunon dati' dot haro i timpu dot osusu. Sokiro nopod ngon intangai lo ponontianon, okon i ko' mogontian nopo i songulun o tondu' di. Soira'd orikot o timpu, a' nopo isio, a' nopo osusu dot tumanud di timpu dot naaga' ilo mongubat. A' nopo maan do rumai papanak, maan noddi iri diso'd mambadah bo diri ki. Nga' timpu i ngai' koroitan. Nga' oh ya, kounsikou Princess mantad di Saigalo di. Princess ati Pastor Milton Pordasi. Okey, mantad dot. Nga' kinoiyon no diri di kosodop ki. Apat tadau it pinindalan dilo'd KKR. Okey. Nolihuan, nahawan no di tugarak oi. Nga' haro moti ti monontian do amaganak. Sontoun nga' apo maganak. Ku 2 toun, 3 toun, haro bo toun-toun nga' ai maganak. Iti tongokusai. Monontian nopo tongokusai. Tok aandadan maganak, eh. Isai do ko monontian do dondo i tongokusai. Apo di nakanak-anak, piro no toun gi, apo maganak. Jadi, mai toko no paanako iti ponontianon dati. Insanan ni tongokusai. Ulun soira di maganak. An, oilaan no soira maganak di tongokusai nga' umbalan do gia papanak, eh. Okey, jadi haro timpu dot osusu nga haro timpu dot apatai. Haro no i muhot dot hinggo ko iya nosusu. Ino pondo i tanganakal-nakal do simbar, aya, aku moti di kosorou, kosusu-susu ku do antakan di ka. Isai gadi kosorou gi. Hinggo ko iya nosusu kam, ai, isai di milo, aku di kosorou ka. Iyoho nga ulom, isulap oku matu di hodi nosusu. Aku di osorou kopio. Nda, aku no kosorou kosusu-susu gi. Koubasan nopo dati ti nga, soira nopo do osusu, mantad dot osusu, om gisom dot iyoho nopo, au ku koilo dokoyu lah. Mungkin mogisusuai toko ti. Nunu nopo i nakajadi id siriba do 6 o toun, au ku nokosorou. 6 toun om i sawat, osorou ku nogi nga ai ogumu, ogumu do olihuan. Ino po i siriba do 5, 6 toun om aiso tosorou ku. Jadi mantad do teori dit nawayaan ku sondiri, ilo nopo tanganak, ilo kopupuhu, okon indo ko amu momusou komoyon ku ti nga milo nopo om ingkurian no dati ilo pananahak kumaa diolo. Miagal ko ilo pomomoinan ki. Haro iya lo iyoho ti nga nokombali do haro tanak tokoro om iyokou nga ogumu kopio mangku dokoyu. Jadi kadang-kadang ko iti nopo kopupuhu, iti tanganak tongokoro nga satu pembaziran. Iyati nopo molohing, orohian toko nopo momoli, orohian toko do otood ilo tanak. Nga soira nopo gumayo sumukod ilo di, ai lo kosorou dia di. Kadang-kadang i moti iyati iti nga haro i ginawo do ai momoli toko nogi supaya otood i tanak nga supaya kosorou isio dati do sumonu. Haro ginawo dati iyo di, sokiro nopo do aiso om ai monguro. Nga haro ginawo tiyo di ki. Nga ai sokiro nopo do iri o tujuan nu supaya kosorou isio dia, kopuriman isio pusohon nu, osorou isio sumonu, om id siriba nopo do 6 o toun om milo nopo om ingkurian dati ilo pananahak. Milo ilo di aiso pia ki. Intaan po gi ginumu-gumu moinan i tangamahal ratus-ratus o gatang. Piro no tadau songgansai-gansai no maan dilo. Kadang-kadang ko popion nopo om haro po tambalut om imbulayan nogi sumonu. Nga iri nogi ando dilo dit musim tanganak bo gi. Iyati nopo di laid, nunu borodungal dati. Ai nangku moi di tindos hadi no maan lomping-lomping om ngeng, ngeng, kano moi papinsungal gi. Ngeng, kam kabang i mangeng. Koni ko i borodungal dau. Tinsadin no dati monungal di laid, ngono polomping i tompok. Om atarum moti gando ri gi. Hiri no moti ndo songonging-onging pondo lo natad. Iri no dati di laid tanganak. Okon nopo ko iri nga nokoumbal po i haid mogilulumba. Moi di butul do si taut. Tok om iri no iruron tomod dot pamanahon mamakai lapap. Osonong itu aang babak. Papanahon mamakai lapap. Om mogilulumba nondo i mamakai di butul, butul do si taut. Haro mantad moti gari di laid tu poiyanan gia di sukagata ki. Aiso pia no monginum nga poiyanan di sukagata. Ino ndo i koian om iri nondo ngoyon. Tokom mogilulumba nondo popoli di butul dot si taut mamakai di lapap. Wah, mai dokoyu. Umbalai. Ogumu po ti mainan. Om Nga misuai moti dondo, dondo nopo gi okito ku lo tanganak. Poinsuang lo do tanak kot mamain game mondo. Tuk ginangau-gangau. Ya, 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 susuai nogi ngai mainan dondo. Bunuh dia, bunuh dia. Bunuh dia, bunuh dia, kan nogi. Kabang no mimboros. Ino po i monotos om dia no. Iyo po logi, bunuh dia, kan no, dia no monotos. Iyati nopo di laid do mamain. Okon do ko kabang. Iti tinan, longon. Mamain ngai. Monotos ngai. Mogilulumba. Tok kom. Nu, nangai mainan di, oh, gumu no pamainan di laid bo bogi. Om i di laid om baru komon dati angasampin kopio. Angasampin dati tanganak di laid nga aiso i suai gadi baino tu posuangon nu nopo di hilo Facebook, YouTube, okito ngai no tulun bo. Ino po i di laid, aiso i milo dot nur di explore. Aiso milo dot popo-explore diolo gi. Hiri-hiri no di mamain di bobos pia asampin nga iyau ngai no. Ano di milo dot okito wokon. Ulom haro po di mamain dot monungal lo baino mamakai tiin do sadin gi. Haro no pakantom irak-irakan lagi tanganak ko baino. Minlositik. Baino nga haro i minlositik. Nga mamakai madidit. Nu gia it Angry Bird diri gi. Iri di lositik ko baino. Milo ngai do otulon gi. Pot pokoyo oo nu nom. Todoson do tilo. Numaru no tu kando di paganatan ilihan nga. Nah, kumaa no kagan di watu. Monorukah. Monorukah po ma explore gi. Okey, jadi baino nopo om milositik nga haro. Nga iti no madi tunturu om momolositik. Ino po i di laid om momolanat do tilo. Ai, ai, nakalanat. Koputut. Kolositik kopingas nga tuk. Ai, ai, nopopol gi. Suai. Ai, ai, nakalanat. Ilihai nga iti dia. Puk, kati dia nontok watu. Oi. Om iyahai nopo di tanganak, mamanggang ka. Mamanggang, moi popilositik. Isai aiso anu, aiso no luguon. Baino nopo do mamanggang ka om, tok, hilo kadaingan pogonuai, katuto manuk, karam do manuk, karakai, talad do manuk, palapa manuk. Osonong di konunuan do baino gi. Kogumuan po dati ti nga. Ogumu na kogumuan po dati it tahun 80 ka. Tahun 80 ka bawah toko ti nongosusu. Iri po ngai mainan dati di laid gi. Aramai no dadi nga, a' toko i madi milo do gumuli. A' toko i di milo gumuli moi pamain borodungal mamakai tiin sadin. Haro nopo di i pogilitan dati molohing nongkolotou no. Moi pamain do tiin do sadin. Irak-irakan nogi di tanganak kot kokito gi. Hiti nopo dahai tu otidong i papapiasau. Putulon nopo hiri tompok. Tu ko mogilulumba i papapiasau, milo ti gia sakayan iri gi. Aiso maigitan, iri no kagu kohibat di laid bo. Om poirikohon nopo nga om iti no pakou. Sus, kam hilo no kotodok no ngai sumonu, kagalam, kataam, kagarab gi. Nga iri nogi makararamai di laid. Okey. Jadi i timpu dati do osusu, tanganak, iri no hit osorou nopo dati om tok aramai nopo. Aiso po hi komoyon dot penculik ngai di laid. Hinggo nopo ngon lobi pod i kampung gi. Hinggo nopo haro ngai' gisom do apalid. Dalaan do hinggo nopo ngoyon. Baino nopo i kampung pia nga' modosi ngai' toko di do haro penculik. I pia di kopupuhu nogi nga' tompurosion di dati' tu' haro penculik ka. Haro moti moi ponong gi tanganak. Nga' haro kasari nopo i singkarad lah. Mantad di laid gisom dondo nga' haro kasari nopo ti singkarad. Tu' haro singkarad, pangait, songgorib gi. Haro kasari nopo ri gisom dondo lah, apo dosi dati'. Okey. Haro timpu do matai. Sorohon no dati' tompinai ngai'. Oleh kerana haro osusu, matai nga' haro. Om ilo' no kopio ot podosihan dati'. Iyoho' nga' modosi oku i matai. Iri pogi sumakit nopo mangakan do tubat. Nga' ai, ino po i pinibabarasan dahai di Doktor Nelbon. Kadang-kadang kot iti nopo pantamong dati' ti kolidasan dati' nga' sumakit po om mogihum nogi do tubat. Nga' otopot nopo, kogumuan nopo di sakit iddi nga' nokointalang mantad id dit koboboyuhon dati' dot makan, ponginginum dati', pangangaraja' dati', hiri tadon iddi sakit. Oubatan nondo om gumuli' toko' i kagu dit gaya hidup dati' di kasakit. Nokombal oku'd antakan di minoi minantamong gi boliou'd nokosuang do ward di laid. Nopo i tulun iddi nga' mantad dot marapuk kan tori di daa oku nosilap. Om nunu sakit nu i gaman kangku. Nontok oku moti tid ai masalah tangkayau ka sio. Hati tangkayau. Tangkayau no bo ri gi. Tongkowiau kan. Ino po i Dusun Liwan nga' tongkowiau. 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 Oh, susah i mamarait ai. Tangkayau. Om ai pogoduhan nopo di dokutur doho' nga' kada' poginum ka sio ka. Jadi iti no bo gia tid, aiya. Olinga andadon pod ongo sombulan, om kalapas nopo di, obuli nogi daa no monginum ka di dokutur ka sio. Iyati' nopo tid songimpasi, soira' nopod osihat toko', nga' a' toko' podulion om nunu akanon, nunu inumon. I will go, I will go toko' no ti kesihatan ka dau. Mai toko' no pusoho' nunu akanon dati', nunu inumon. Tu' ilo' nga' I will go hi ngai'. Popokito'd iyati' nopo nga' mantamong iti tinan dati' ki. Jadi isio nopo di, andadon pod ongo sombulan, duo tulan om milo ko nondo moginum ka di dokutur ka sio. Nga' osorou ku om okon i' ko' i dokutur somboros ti di nga' isio no ri. Tu' koduhung kad osindualan ino tangkayau nu. Milo nopo om tongkiadan ni moginum gi. Tu' iri no sabab utama hidit rumaga tangkayau. Iri pogi no, iyati' nopo ti antakan nopod sumakit nga' tok kom mantamong toko' nod kolidasan nga' soira' nopod osihat toko', kadang-kadang got okon ko' olihuan nga' tumomod. Jadi kangku di Doktor Nelbon om, buli jadi dot a' Kinorohingan simbaron it sambayang dati'd mokilingos. Tu' koolingasan toko' nopo om gumuli' toko' di koposion dati' di laid. Om kogumuan moti dati'd iyo di. Osihat nondo nga' tu' kom itu i mi tu' koposion, aiso' kosimbanon gi. Oubatan i dilo rumah sakit ka. Iri nopo di nga' onuan toko' no Kinorohingan do peluang do olingasan kagu. Okon nopo ko' sabab do Kinorohingan om i po songkuro pia't Korungon pia tubat nga' a' toko' i olingasan i diasi'. Jadi onuon toko' no ti peluang kotinahak Kinorohingan tu' oilaan di dati' do haro moti timpu' dot iyati' nopo nga' matai. Nga' haro i moti tulun dot tok momurimon toko' no poimimiau po ka. Iri nondo monotos. Nga' iri nogi mai mongiruhai. Suwai ko' momurimon toko' lo koposion nga' sorohon no dati' dot haro i moti koposion dot poingompus. Poingkuro nopo ti koposion dati' dondo, iti no i koposion dati' dondo it milo mangahak dati' rumikot i koposion do poingompus. Okey. Jadi mimbangat toko' pia nga' ai kada' no ngai' pimbangat di pogoduhan dot Kinorohingan. Okey. Tu' ando milo mangahak dati' mooi di koposion do poingompus. Okey, jadi apakai moti lo haus gi? Haus boros Kinorohingan. Om ilo' no daa kopio noroitan hilo' kitab gi, kotood no i tulun do looson. Iyati' nopo ti okon nopo ko' looson, nga' sinum toko' lo boros-boros Kinorohingan. Okey, jadi haro timpu' dot matai. Om iri pogi no boros ku di gulu'd magan, haro duo pagandadan dati'. Kumoiso', magandad toko' matai. Kumoduo, magandad korikatan Tuhan Yesus. Miagal dadi dit araat i dadi komoyon dot magandad do matai gi. Nga' otopot kopio ilo' no moti andadon toko' ti. Dadamot toko'd mogindalan i koposion, magandad toko' ti duo, kapatayon om korikatan di Tuhan Yesus, nga' roiton toko' lo kapatayon lagi. A' toko' pia manu nga' orikot kono ka nopo di lobong, iso' no milo'd manahan iddi gi. Kono ka nopo di lobong, isai po manahan diya'? Kinorohingan po milo manahan lah. Rogon moti nga' milo hid kono ka. Osorou nopo dati' Ayub pasal 1. Ka di Kinorohingan kumaa di rogon, bah, ngoyo' nopo isio tiso' nga' kada' no ngoyo' kamau i ginawo dau ka. Komoyon nopo nga' iti rogon nga' milo i moi paganu ti ginawo dati'. Nga' sokiro no pabanaron do Kinorohingan. Iri pogi dot dadamot haro timpu' dati' sebelum ot opon i suis ajaib. Tu' haro moti lot ada waktu untuk meninggal ki. Sebelum bo opon di suis ajaib, pogiahau toko' no ti kosiwatan dot rumikot kumaa Kinorohingan. Paduli nod haro moboros ot minsusi-susi ko no ya. Om iri nogi ga kopio tujuan dati'. Iti minsusi-susi. Iti no tujuan kopio dati'. Tu' orikot nopo lot kono ka lo lobong. Aya. Aku po di nautus i layo ku kanu ki. Kono ka di lobong. Ongkoro po di tanganak ku ka dati'. Kono ka di lobong. Omulok oku po ti kanu nga' oroitan nopo i kono. Isai nopo nga' anu milo magandad. Haro nopo po ti kobolingkahangan dati' gi. Jadi kono ka nopo Kinorohingan, kada' toko' no andad. Tu' orikot nopo lo kono ka lo lobong, aiso' no milo'd mangantob. Dadamot haro timpu' dati' kono ka Kinorohingan, I will go. I will go ka dati'. Paduli'd tok. Hodi ka kadi sio'd moi nodi sambayang ka nopo di tambalut dot mongumang-umang ki. Om tok paduli diyolo'. Tu' iyati' ni kopuriman ilo'd kono ka Kinorohingan. Tu' manu toko'd kono ka nopo di lobong. Om nokosodia' oku no ti ka dati' ki. Aiso' not kot podosihan toko'. Di antara nopo dit kokuwaan sabap nokuro tu' modosi toko' matai. Nga' ilo't a' toko' nokosodia'. Kosodia' toko' nopo, aiso' nopo dosi diasi'. Kodi po dosi nokosodia' gi. Sedia untuk mati ka nopo om. Wah. Osorou ku no di tanganak kot. Tok sain mati moti ilo'. Momusorou ku no di komoyon do sain mati. Ilo' nopo ti moi lumba korita' ilo' om sain mati ka. Ilo' nopo moi suang do soldier, sain mati moti ilo'. Momusorou ku poingkuro ma di komoyon do sain mati ka no tosorou ku. Tok tompinai BGR Jos. Haro moti suis dati ti gi. Suis ajaib. Sokiro nopod, oh, opon ku di suis si BGR ilo' kan po Kinorohingan. Tok om ingkaa-kaa toko no gi. Jadi dadamot dot a' po Kinorohingan opon i suis dati. Dadamot dot a' po kono kalolobong. I will go. I will go toko setiap saat. Okon no ko setiap saat, setiap detik. Misuai moti gia lo saat om detik, ki. Nu ka gia di, jam, jam pogulu. Minit, saat. Nga' haro kagu tiso'. Detik. Detik ka kai tosikap. Detik nopo nga' maan toko nopo gia lo't stopwatch ilo' ki. Haro gia it osiau gumanti numbur di. Iri no kai komoyon do detik. Saat nopo nga' it miagal ilo jantung. Satu, dua, tiga. Iri ka ka saat ka bo. I nopo i detik nga' it selepas di saat. It osiau manau di. Jadi monikid saat, monikid detik, I will go toko kumaa Kinorohingan. Mada' toko no daa do haro it oiduan. Jadi i pogilitan dati haro 222 toko dondo. I nokorongou iti pelajaran. Kada' no gisom manasal toko kagu gi. Tok nosunudan toko no gia di maya' disio, nokuro tu a' mokinongou ka. Kada' no dati andado' dot opon i suis ajaib. Kada' no dati andado' dot lohowon toko lolobong kono ka. Nga' nu ka dit aiso' moti dia dahai ti kalabangan. Iti nopod kinoiyonon dahai aiso' kalabangan iti Adventist. Om harapon nopod amu molohou lobong ko damot lah. Okey. Haro timpu dot mananom. Maan ku roito ot timpu dot mananom boboros o Kinorohingan. Soira' nopod maan toko potonomo' iti boros o Kinorohingan kumaa'd tanganak dati', nga' orikot pia timpu do haro moi pongutus, ada waktu untuk mencabut. Haro pia moi pongutus di boros o Kinorohingan dot pinatanom dati' kumaa'd tanganak dati'. Nga' kogirot nopo ri kagamut, kogirot id suang do koposion diyolo'. Ti kolohing pia diyolo' ri nga' osorou i diyolo'. Iri pogi komoyon ku diti nu'd 6 tahun ke atas, om iyoho' nopo om osorou ku noddi. Okey, kinoiyonon ku nopo ti nga' Kampung Sinulihan Baru, daerah Sook. Om ADUN, ososonong mamarati iti ADUN tu' ongopogot toko gia politik i. ADUN 44, Tulid. Okey. Haro di, okito ku diti nu'd, poingkuro nondo i moi kiros ka. Mongiruhai noddi di suis iri gi. Nga' haro i moti oporlu dati rotion ilo moi kiros ki. Dadamot o kumiros ilo. Okey, contohnya terjun bangunan. Nga' aku i ma mongiruhai, aku i ma minsuhu' ki. Kalau daa jadi nga' kukuro kou no. Contohnya lah, i moi tuhun do bangunan ki. Mantad dot tingkat 10 kapatai no ka. Isai di nokoilo dai, isai nokoumbal. Contohlah tingkat 10. Kawas di tingkat 10. Koumbal oku hon naratu' dot 3 no kaki di 9 mogitoun ku. Kodonsol di tilikud. Nga' adi kohobo. Mimpanau po di pointuku dot kagi. Sosongulun lagi. Sokiro nopo do haro iti di kaduo kono mongon kagu tapa' po likud ka nga' sosongulun nopo poingkuro kodi. Katapu' iti likud tu' a' kohobo. Ka. Jadi tingkat 10 nopo tu' aku no tumbayaan do miau po. Tumbayaan toko' i nangku dot dadamot dot soira' nopo tumuhun iti tulun ki. Tingkat 10 piro no saat om kosondot. Dadamot dot tumuhun isio di. Kosorou nogi isio di monosol. Monosol moti isio di. Monosol pia nga' iso no guna maturatu' no. Jadi harapon dati' dot dadamot dilo tumuhun nga' haro peluang isio papatahak koposion dau kumaa Kinorohingan. Haro peluang terakhir id suang do pertobatan. Haro i moti riasi nga' tok nu di hot koulau-lau moi tuhun ki. Sonong-sonong ko songimpasi. Om kada' no ngoi tuhun. Sebelum buat kumiros ko, moi ko po lo rumah sakit. A' pia sumakit. Moi ko lo rumah sakit, moi intong om piro. Ngon intob om piro no ginumu tulun do moi rumah sakit. Iyolo' nogi mogihum o koposion, iya' nogi om basug. Moi kiros ot papataam bo pinuhobo ki. Ogumu' o sumakit, ogumu' it manu masih, miau. Iya' nogi moi patai. Jadi haro nopo i pogilitan dati 243 orang. Haro nopo ginawo doku moi kiros, moi pelawat ilo rumah sakit. Intobon po i tulun dot piro no tulun do moi pokiubat ki. Susah-susah dilo momogom pipinuhobo, mian sanang-sanang moi patai. Amahal moti ti pinuhobo asi, amu milo maan patahak o tulun do suai. Iti no i tinahak Kinorohingan. Haro ti iso sorita. Moninggal, pokoiton tokou kasari moninggal lah. Tuhun no isio mantad tingkat 10. Tu opurimanan nopo sio di nga' ogumu' no masalah id suang koposion. Anu di sio koit ti masalah dau. Ongoi sio tingkat 10, tuhun no di sio di. Korikot hiri tingkat 9, kokito sio hot duo mikoruhang migogol. Migogol iyolo'd gara-gara no baju dalam bisau dau, migogol di. Aku ilo nu pasal lah nga' iyo di sorita, migogol di hit mikoruhang kat pasal di baju dalam mikoruhang. Ulom amatu di kailo mongidu ino sawo ko poingkuro. Amatu di kailo mongidu i sawo di baju dalam ko poingkuro gi. Nga' migogol i mikoruhang. It nawayaan disio'd antakan di tinumuhun. Korikot hiri tingkat kumoduo nga' okito sio ti songulun sumandak ko mihad-ihad do monolipon. Korikot hiri tingkat kotolu, haro nopo hit masalah-masalah dit tulun do hiri tingkat-tingkat do okito disio. Korikot no di hiri tingkat 3, kopurimanai nogi di disio, oinsanan nopo tulun nga' haro masalah. Manasal no disio di, oyo, i po ma haro masalah ti ka, manasal disio nga' maturatu no di. Jadi harapon dati ino po i minoi kiros di nga' haro peluang terakhir diolo. Sokiro nopo tinumuhun, haro peluang terakhir diolo bertobat. Monosol, mokiampun kumaa Kinorohingan. I moi ponginum garam mason. Okon i ko gok ka minum om terus apatai ki. Haro po it piro-piro linaid dot poinghadan i tulun. Haro i mangkoi kopuriman. Miagal i dit songulun o tambalut di laid do hiti'd songinsikul. Pigogolo di tabang dau, ino po i tabang dau di nga' doriso. Ongoi di poginum o garamason. Koinum di garamason nga' mihad disio di monosol. Pokiampun po isio di tabang dau minigogol gia ilo' ki. Mai oku salamato' ka dau mumang i tabang dau. Nga' mustahil do gia di dari segi perubatan, mustahil do asalamat ti koinum o garamason dot kopuli nopo tinan it bisa'. Poingkuro ko pogi. Nga' haro i peluang ko bertobat. Dadamot ti timpu nu mihad-ihad om iri no peluang ko. Apo o pisui sedamot ki. Jadi iri no di dot termasuk no lo accident. Nokuro tu I will go toko setiap saat, setiap detik. Pak kad accident ko, nakasaranu no koposion nu kumaa Kinorohingan. Kada dati andado iti masa kecederaan. Tu kalau dot komoyon tompinai BGR lagi, kalau ino po i kapatayon dati nga accident. Kodop ko, i koruhang nu goribar, accident kotilombus. Anok puriman. Iri no ai komoyon dot monikid saat, monikid timpu toko do bertobat. Sebelum sumakai karita, sumambayang, hi. Dadamot tu is poinsakai karita, kada pongumang-umang ko ai tulun, maya indo handphone. Sigogad si kasijin nga, ako nakataubat, hi. Ai. Poingkukuron dot poingkaa, poingkaa ka dati nga iso no lot maan dati lo bertobat setiap saat, setiap detik toko nopo. Aiso nopo dosi dati kasara dati ti koposion dati kumaa Kinorohingan. Iti nopo kapatayon om tok, kopio oingatan iti. I komoyon dot olosu iti koposion dati. Hidup ini rapuh. Okey. Oilaan om soira lohowon toko, ai, lobong. Lohowon toko di lobong, oilaan om soira opon i suis ajaib dati. Ilo, yoho nga ilo no kopio do podosi lo bo. Modosi toko singkarad, pangait, milo pod ilagon. Modosi korona, milo pod ilagon. Nga kono ka nopo di lobong, hino ko walai nga milo isio lohowon. Kada boroso dit nunu walai nu. Amas ko poingkuro, pialimput to walai nu, kono ka nopo di lobong om aiso no kolid do milo dati maan dot ponirung ki. Tok kotompur asi-asi, kono ko ma, I will go ki. Ilo no kopio maan toko lo, I will go. Soira nopo lohowon toko lobong, opon do Kinorohingan o suis ajaib dati. Poinsodia toko no. Okon no ko sodia dalam api toko ti nga sodia dalam mati toko ti nga poinsodia no ngai. Jadi puji Tuhan, 257, kopogiampai toko, I will go ngai, 257, I will go. 30,000 nopo anggota dati, 257 no I will go di kosuabon do baino. Amin. I pagagangat ki. Okey. Jadi, sominit po. Mai toko tu impopusai ki. Id suang nopo do Pengkhotbah 3 ayat 2 ilo. Momisunud kumaa dati dot haro timpu dati do susu, haro timpu dot matai, haro timpu mananom, haro timpu mongutus di tinanom, om manu toko daa. Pagalon nopo dati songulun ot mongungumo. Soira nopo do gumamas isio di parai dau ki. Nga osonong ko mamagamas iri tu ongoniba po i sakot. Nga rumilik ko nopo gopu, Tomulok. Susa no moti. Rumilik ko nopo dot ai nomulok nu om i gopuon, ososonong po momogopu. Nga iti mongomulok. Susa iti mongomulok ki. Angagayo no iron do gung, i sakot ngai. Om i di pangangaraja dati nga tu komonguru nodi. Logod-logodon nodi tarab. Nga sokiro nopo gumopu, ongokoro po i sakot. Manu toko daa dot i nopo it ai ponsusuni hiri sakot dosa do id suang koposion dati. Nga miagal di gumamas nogi. Tu gumamas po gia ti nga ongo paling-paling om golinting-golinting. I sakot dot ongokoro ki. Osonong mongihang. Nga sokiro nopo dot rumilik ko nodi dit tomulok, susa nodi. Manu toko daa dot ai i nopo i Kinorohingan nga miagal i dit gumamas tu ongokoro po i sakot do dosa id suang koposion dati. Kada nodi do i nopo i dosa do id koposion dati nga miagal i dit sakot dot omulokon, maan omuloko. Orotian di tomulok bo gi. Mananom toko nopo gia di parai nga omoti parai. Manu nopo ndo lana ai pinanaman nu parai nga iri no i komoyon dot momogopu. Nga adan nu nopo dot ongo piro-piro tulan, ongo sontoun i bagas i pinananaman nu parai, om manu kagu lana ai. Iri no i komoyon do mongomulok. Haro momogopu, mongomulok, ki. Rumilik kagu di tomulok. I nopo i tomulok o rilikon om tu susa nodi. Jadi, manu toko dot Kinorohingan nga miagal i di. Kada pologoso dot i nopo i dosa dati nga miagal di di tomulok o ginayo. Om ilanaan nogi. Okey. Monguhup dati Kinorohingan dot mongutus id di dosa-dosa id suang do koposion dati. Jadi, kada pologoso dot iti nopo dosa do koposion dati nga miagal di di tomulok. Nga maan toko it miagal i mongihang nogi, om iri no maan toko iduo. Pokionuon toko Kinorohingan i milo dot mongutus id dit dosa-dosa id suang do koposion dati. Okey. Jadi, pohiloon toko no pelajaran dilo baino. Milo dadi gisom dot jam 8 ko. Maan nopo gisom dot jam 12 alang-alang bo gi. Nga oporlu toko i sumodia, iyokou nga oporlu sumodia untuk kot ai kebaktian do tinu. Iyoho nga makan i gia, buli no makan-akan no moros-boros ki. Tu kotood no i tulun dot ayahan kadi makan-akan. Nga maan toko kagu lah sumonu. Ogumu po timpu dati ti. Haro no hiti ai pokionuon do tambalut dot poingkaa pelajaran dati dot i cadangan-cadangan nga kada kosusa tu ogumu po timpu dati. Iti nopo awayaan toko dondo, sontoun toko moti ti. Ti dia. Aiso nopo halangan om sontoun toko dot popoindalan iti kebaktian susuab. Jadi, nunu nopo i cadangan dot topik id suang do pelajaran nga haro po khotbah om ogumu po i kosiwatan do suai dit milo toko do maan igitai. Tadau Sabat do baino, kounsikou mantad di haro songulun o elder, tompinai Mokuntil Madili, tu haro ot cadangan pelajaran dot pinosunud disio doho. Om haro no daa i pelajaran iddi nga aku katama polombus tu kalau-kalau iyoho nokosorou tiyo di kangku. Jadi puji Tuhan tu soira nopo do minonghubung isio doho nga maan iti dia ka sio. Om olumis i cadangan disio, haro nogi ngai poin-poin do tinahak. Om Sabat do baino iri no awayaan dati. I nopo i Sabat i nakatalib, karait toko pasal keluarga. Sabat do baino nga oputan po kasari. Karait do keluarga. Nga Hali' piya'd iti nopo pelajaran diti nga' kogumuan nopo nga' montok i molohing. Nga' oporlu i dati'd orongou i ganganak. Moi dot sama-sama toko'd haro sokodung id suang dot keluarga. Okey, jadi poilihon ku nopod pukul 11 i tanga'. 11 tanga' ka. Pukul 11, okey. 11 toko' gia di Sabat katalib. Pukul 11 toko' do mimpuun, aiso' nopo kobolingkahangan do latirik om piromutan do internet, pukul 11 baino kopiruba' toko' kagu. Maan po kagu 3 jam. Ai, orologo i di tulun do tumanud do 3 kopio jam momonikid Sabat ki. Toko' nopo rikoton do 3 jam baino lah. Umbalan toko' nopo do 180 minit. Umbalan toko' po sandam. Nopo ai sandam, maan kagu 2 jam ki. Ai 2 jam, maan 3 jam. Nga' umbalan toko' no sanjam lah. Kada gisom bo apasan ko mokinongou. Apasan ko nopo om isai po di mokinongou kagu. Iyati' nopo i pongkhotbah, milo nopo om apo kouab o tulun om tumingkod toko' no tu' kouab po isio di om apapasan moti di ki. Lobi' po ndod, ho, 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 kan po di tuab om tok ingat-ingatan apasan isio di. Okey, jadi gisom nod hilo' pelajaran dati' do kosuabon do baino. Om baino nopo nga' miampai toko' di Wayne Paul. Insomok kasari' toko' kumaa Kinorohingan, mintong rumomut kasari' toko' kumaa disio. Tu' isio no moti kaanu dot, isio no i poingigit di Swiss dati' di. Jadi, ai, minsomok kasari' toko' kumaa Kinorohingan monikid detik dan saat toko' miampai di Kinorohingan. Nu dilo pukul 12 ilo, ai ko mimpuun. Om selamat berbakti kumaa di haro kebaktian hilo gereja. Iyahai nopo ti bulan 3 do mimpuun dot kebaktian gereja. Jadi baino nopo om hiti walai. Milo oku po di pukul 11 ot khotbah tu' awal pod kai iti id walai bo ki. Jadi selamat berbakti kumaa di hilo gereja. Dondo nopo om haro i angan akal ki. Mokinongou khotbah diri gereja. Nga' mintong i malo di online. Mintong i diri gereja nga' poingkaa di tolingo i mintong online ki. Anakal moti di ti baino nga' double lagi matu di barakat ti di ki. Jadi miampai toko' di Wayne Paul, Intong no ilo salib. Mimpuun ki pukul 12. Haro koposion poingintong salib, boros Yesus tanud doho, koposion it pomogunan, amu osonong do sogigisom. Intong no kumaa Yesus, intong no hilo salib, hilo Yesus napatai, minanalamat dati. Mintong oku salib di id timpu, miman oku di batos dau, aiso milo mamali doho, soira poi mongintong kumaa Yesus. Intong kumaa Yesus. Intong hilo sali, hilo Yesus napatai, minanalamat dati, alamat dati. Yesus no monginsasamod doho, soira haro pogumbalan. Yesus mokimanahak doho, mamanau ralan gisom korikot. Intong no kumaa Yesus. Intong no hilo sali, hilo Yesus napatai, minanalamat dati, alamat dati. Kanou misisa' toko'd isuang sambayang. Kinorohingan isuang karajaan sorga, kounsikou dot kinampayan dahai do kosuabon do baino. Om kounsikou nogi' dot kinorikatan di tongo tambalut ngai' id suang do pelajaran iti. Om kadang-kadang ko opurimanan dahai dot haro kosindualan dahai id suang dot maya' diti kebaktian, nga' oinsanan nopo ri nga' magangat dahai minsomok kumaa diya'. Iya' no bontugon dahai, iya' no i milo'd mangahak dahai id suang dot koposion rohani. Om mantad dii, rumikot kasari' iyahai monikid timpu, gisom do soira' nopod opupusan o surupu' dahai, nga' poinsodia' no iyahai dot monoguang dii. Sumposodia' no iyahai'd isuang do kebaktian Sabat do baino, om moi dot nunu nopo it kebaktian do oindalanan dahai nga' manahak dot sisiwo kumaa dahai dot tumilombus kasari' gumuli' kumaa diya'. Om sumambayang dahai montok it oinsanan it tambalut-tambalut dahai, molohing dahai, keluarga dahai id suang do masalah kesihatan, onuai kasari' ilo do semangat do tumoguang, om poinsomok kasari' diya' hali' pia dot id suang dot masalah kesihatan fizikal. Nga' oilaan dahai'd insan tadau do sumonu, soira'd orikot dot pomogunan do wagu, nga' oinsanan nopo ri nga' katalib. Om poingkaa nogi' haro ot kobolingkahangan do rumikot id suang kebaktian Sabat do baino, nga' mailo uhupai, gisom do nunu nopo i kaantob dilo' do mooi sambayang dot timpu dondo, nga' timpu dot orikot, aanu dilo' dot monolibamban do oinsanan ilo. Pasaran dahai koposion dahai kumaa diya', ampunai iyahai id suang ngaran di Tuhan Yesus. Amin. Okey, om sanang Sabat kumaa dati do insanan, insan po. Poingkuro toko dilo? Pukul 12 toko ko pukul 11? Mai do gia doku pukul 11 ko pukul 12 toko. Pukul 12 ki. Duo nogi pukul 12. Pukul 11. 10.45. Oh iya. Jam 12 di togumu gi. Oh, 12 tengah malam. Nah. Oh, 12 tengah hari. Okey, saminit po intaan toko gi. 6.15. Pukul 11. Oh, Kanada ya. Sadu di. 11 tengah, 12. Tu ogumu mongundi pukul 12. Oh, 11.60 ki. Norolihan no moti dini Albert. Pukul 12. Okey, jadi onuon dati keputusan dot pukul 11.60 lah. 11.60. Pukul 12 sabar lagi. Pukul 11.60. Okey, jadi pukul 12 tengah hari kopogiruba toko kagu dot tenu. Nga susunud ku nopo, aiso nopo siaran om rotion no dokou do aiso o karan dahai. Aiso karan, aiso line. Okey. Aiso no siaran. Jadi aga-aga no dokou ri mo. Gisom no ti ot ai kopogiampayan dati do kosuabon baino. Om kopiruba toko pukul 11.60 alias jam 12 setengah dau di tinu. Ino ko po.